Nyɛ wän ni ba nyɛ wua bi la nyɛk i̱ yɔ. Wä kɛn mi kuɔp. Ciek a kä lamɛn. Ciek a bar piny a ŋɛɛ wäk. Piny a guɔk di wä kɛn mi ni thum. Wä kɛn mi ni dɔŋ ɛn. Ba mi ŋan jal ki nya wän mɛn ɛ cuŋ ki bɛ kuɔp cɔl wunɛn. Wä cool ki nya cɔl mɛn ɛ ba kal i̱ cam. Dee cuŋ ka bɛ nyiŋ cɔl wä yi nyoth yi ki cuŋ ka bɛ kuɔp cɔl. Wä kɛn mi cia ya wum. Ma pasat mɔk cɔl ka ŋuɛn. Ci bu ciŋ kɛ jɛ kɛl kä wä go̱o̱k kɛ jɛ kɛl. Ma pasat mɔk cɔl ben ka ŋuɛn. Ci bu ciŋ kɛ jɛ kɛl kä wä go̱o̱k kɛ jɛ kɛl ka jam a gɔɔk jaŋ a pa da̱ŋ kak nɛn yiwun ki jaŋ ben jaŋ ciath a kɛ jɛ kɛl. Lakin wa ŋäni jaŋ mɔkni. Kɔlɔŋ a liny wa kɛt ikɛn. Kɔlɔŋ a kuɔp wa kɔɔp ikɛn. Jäŋ ba nyan Junub Sudan, jäŋ ba jiran miɛ ka ben wa ilamini. So bi ŋin mi nyan min wä guɔk yikɛ di ciaŋ ba war bas. A dua yuk yɛth ji̱ kɔlɔŋ yu buɔk war ɛn a ba duumi. Kɛn kɔlɔŋ yu cuŋ yi ba thɔn yi ba cɔl. Yi ca dɔk wuth miɛr mɔki. Kɔm la mi̱th ka jam a yɔw. Liny ki kuɔp. Kuɔp kɔlɔŋ kɛ dhäl. Ji̱ ca nyak. I̱ ji̱ ci ka naak yikɛn. Kɔlɔŋ i̱ ji̱ pit naak yikɛn wa ca kɛ thɔr bɛth wa kɔɔba. Kuɔp a kɔm ɛnɛn kɛ ni ciath wa nya tiɛl a gak. Buŋ dham mi ciath tiɛl a gak kɔm la piny. Yi guɔk a salam. Dham mi na guɔk salam ben ciath nya tiɛl a gak. Mi jäŋ ba taat. Kuɔp piny mɛn ɛ kɔm wa ki jäŋ min a lep in ɔ tɛmɛn yɛ lar asa wun pia wi̱c da bi däk. Ɔ la gɛ piny ma guɔk. Wa cɛ kɛ dhal yikɛn. Wä dhal mɛn a dhal daan. Wa ŋɔ dua cɛm kä dua nyuth yiee kɛn jäŋ mɛn jäŋ mɛn a cuɔp ɛn a dhal cɔl dee wi̱c jäŋ mɛn wä lith yiee. So ŋɔ da kuɔp. Wi̱c ji̱ mɔk nyi dua gɛr ikal ki bɛ kuɔp a rac ji̱. Kä yaŋ wi̱i̱ da̱a̱ mɛn a yaŋ yi̱ lo̱ yi̱ Salva Kiir lo̱ yi̱ mɛn. Dee mɛn a ŋa̱n a pa̱ny in läm cä lɔ ki kuɔp gär ki luak. Ɔ la guɛlɛk ci ka ŋɛɛ wä wut a jiɛc mɛk mɛ guɔk läm cä lɔ yi̱ thɔw kä thɔw guɔk. Wä kit mɛn ba wä kit mɛn a gɔɔk ji̱ kɛ jɛ kɛl. Wa kɛ dee jäŋ wa cuŋ a kɛ jɛ kɛl. Either mier mɔk kɛ kuany yiee or mier mɔk kɛ kuany jäŋ. Yi ba jal cam nyiek i̱ yɔɔ. Nya wuɔni a wi̱c kɛ nɔk ni wi̱c cul ni cɔl ɔ biɛl daadɛ. Ya kui̱ maindɛk, maindɛk mudhu kalis, maindɛk gɛ dhiɛ ti dhol taban sakit. Taban di ciaŋ i̱ kɔɔba iŋɔ, dhuk i̱ kɔɔba iŋɔ, nyɛk i̱ yɔ, nyɛk i̱ yɔ. I̱ ba wasak sakit. Di ciaŋ biba baŋ dhuk. Junubi nɛ bɛ kɛ jɛ kɛl baŋ dhuk a kɛli wä ba tiger. I̱ ba mɛn ba nɔk wi̱c sakit. Parɔ ma gɔɔgɔni. Jam cɔl la cam ɛ Parɔm. Bat cuɔyɛ kɛ lɔŋ Parɔm wä kɛ bi luɔk ka cul ku li̱th i̱ duɔ̱ɔ̱ŋ dhɛ di ya kuɔ ya cul cɔl pɛ cul Parɔm. Wi̱c i̱ nɔk sakit. Nyɛk i̱ yɔ i̱ ba duat yɔl kuɔp ba lɔk dhari i̱ kɔp i̱ ba guɔk sakit mun da ba lɔk kuɔpi. Ɔl i̱ ba kɔp i̱ ba gär ɔl i̱ ba kɔp i̱ ba luak i̱ kɔp i̱ ba guɔk bäth wasak. Nɛn jam immigration. I̱ yɔl a sijin. Kui̱c i̱ yu ciɛ dhuk. Nɛn jam immigration yu nɛŋ wɛc London i̱ ba nɛŋ wɛcdɛ kɔm kuɔpni. Kuɔp bɛ kali nɛ i̱ da car ka mɛn ɔ ŋɛw da ŋɔ mɛn ɔ ŋɛw da gi mac guɔk sakit nyɛk i̱ yɔ i̱ ba duat i̱ yɔ dharu. Parɔ mi ko lɔny. Buŋ jiɛ cɔl mɛ kɛ mi dan. Jiɛ da gbɛlɛk mɛ kith mi dan da mɛ lut buŋan. Kɛ lɔŋ upanyi sakit ka yiɛ yu lɔny. Kɛn da jiɛc mi kith mi dan. Cɔl ja kɛt ɛ kɛt. Bin a säbä min a guɔk gini jaŋ ŋäni yikɛ tamam wä cɔl ja kɛt ɛ kɛt. Kuɔp a kɔm cɔl ɛn ɛ da piny cɔl mɛ ŋɛ wä ca guɔk ba diɛ lɔ pɛth diɛ. Ca guɔk ba diɛ lɔ pɛth diɛ. Lanɛ buŋ jiɛ cɔl mi kith mi dan wä tuac ka luɔk cieŋ ɛn wä bu cɔk bɛ ram ala kal. Ki tuac cieŋ ɛn mudhulum bɛ ram ala kal ki tuac jiɛ jaŋ. Buŋan. Junub Sudan buŋ miri, buŋ miri pɛth wa wä guɔk yɛ wä ba gola yɛ so i̱ Junub mɔ kɛ kɔm kuɔ mɛr. Kɛ lɔŋ ji̱ ca yikɛ nak nak ji̱ kɛn ŋan bɛɛr i̱ bɛɛr kɔn. A yɛ yuɔm yɛn wi̱i̱ yaath kɔn. Yɛ da tuac kɛ faya, yɛ da nyuɔl mac kɛ faya, buny cak kɛ but ɛ kɛ nyini. Kɔm ni ku yiëë wä lɔny. Galat ma duɔ̱ɔ̱ŋ ni ma guɔk wä lany yi kiɛt a cian yi ba liŋ. Yi bi Juba. I̱ da kuɔp räth ma kalin i̱ da gin mi cuɔl a wi̱i̱ ɛn wä Juba kui̱c a wi̱i̱ wumɛn. Yum mi gɔɔy räth kuɔ̱ŋ kä loth kɛ bäl kädɛ kin yuk kɔɔp kuɔp piny. Ayodi di ciaŋ räth kuɔŋ ba duumi pɛth wadun. Räth kuɔŋ ba duumi pɛth wadun. Yuk nan kuɔm ni thaak kɛ ni ka cuɔl i̱ ba rath cɔl räth kuɔŋ ba duumi mi duɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn a cath kä jäŋ ni Juba nɛn. Wä ba cath yin. Jam a gɔk jäŋ ben kɛ ŋa̱c räth kuɔŋ, räth kuɔŋ nyi kɛ muk tap bath ka pɛ nyiŋ ɣɔn. Räth kuɔŋ buk sabab mi cath mi cuɔl kɛ yi Juba. Wi̱i̱ ŋɛ wä jäŋ. Wi̱i̱ ŋɛ wä mi̱i̱ri. Wä dɔk bɛ cath mi̱i̱ri wä ba cath yin. Gi̱t a yiëë di ciaŋ räth kuɔŋ ba duumi cɔl. Wi̱i̱ cath jäŋ. Kuɔp gɔw mi yi piɛm kak dɔŋ. Ka nyaal in di ciaŋ yu lany. Liŋ ni nyak yi kuɔp räth kuɔŋ ba piɛm yi. Buŋ sabab ma dɔk bi liŋ kuɔp dama kuɔp wä piɛm yi. Yi thaap a räth kuɔŋ di ciaŋ a wän Juba. Ɔ kɛn a wän Juba cieŋ räth kuɔŋ a tiŋ yɛ. Gi ba kɔn nyɛ kuɔp. Ni kɛ yi Salva Kiir bä dhɛ kɛth ka nyiŋ ɣɔn. Ka bä kɔm kuɔp gɔl gɔn. So kɛ lɔŋ räth kuɔŋ da kuɔp kuɔp gɔl kɔ Salva Kiir. Ɔl da kuac ji̱ Salva Kiir. Wi̱i̱ räth kuɔŋ kuac ji̱ kuac gɔn. Kä yi gɔw guɔki. Kä yi guɔk guɔk yi bɔ col. Buŋ git mi cɔl a cien. Kɛ lɔŋ da cien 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 räth kuɔŋ ɛn a ŋɛw piny cɔl wɔ. Ɛn a cam piny cɔl kɛ nyuɔl gɔn. Ɛn a kuac ji̱ Salva Kiir nyiŋ ɣɔn. A kääl ba rath cɔl nu kääl ba rath Junub Sudan. Kɛ lɔŋ da cien wu cien ɛn. Ku piɛc yi wu bet bet gɔn. Pe cɔɔt dhaadu kith räth. Pe cɔɔt dhaadu kith räth. Pe cɔɔt ku kurak wɛl wi̱i̱ gul ku kɛ pac. Wi̱i̱ gul ku kɛ pac. Kuɔm ni da liŋ wu lɔny dɔc. Wi̱i̱ gul ku kɛ pac. Wa kɔny cɔl kɔny yi kɛ guɔk. Wi̱i̱ gul ku kɛ pac cɔl kɔny yi kɛ guɔk. Wa ba luäŋ kɔny räth kuɔŋ tani. Räth kuɔŋ a gɔk mär, räth kuɔŋ a gɔk ba duumi cɔl. Gɔk a dhut ni cɔl. So wi̱i̱ bet bet gɔn. Räth kuɔŋ a kɛ gɔl gɔ yi gɔ pat yɛ. Ku yi jua law, law mi ni mi yɛ bany kak dɔŋ. Cath ka Salva Kiir ba dham ma waŋ gɔ gɔl ɛ ŋiɛny. Kɛ i̱ pal kɛ pɛ kuɔm ŋiɛny. Ba ŋiɛny ni ci bɛ mal. Wä thieni kɛ lɔŋ bɛ ri gok ka det bɛ ri dɔk lɛm cɔl. So dham kɛ lɔŋ law gɔ bany yɛ rɛ yi jɛn. Wi̱i̱ bet bet gɔn. Wi̱i̱ bet bet gɔn ka wi̱i̱ piith gɔ gɔl gɔn. Ka gol ku wi̱i̱ a gɔl lɛ gɛ kän gɛ räth. Gol ku wi̱i̱ a gɔl lɛ gɛ kän gɛ räth ka gol ku ku kän räth mac guɔk. Kän gɛ räth mi gɔɔk ji̱, mi gɔɔk cɔl. Gɛ ku kän, gɛ ku kän dham mum thɔ. Dham mi ba yu. Kän gɛ dham mi nu tɛk. Kän gɛ nyɛl tin mi nu tɛk. Gol ku kän gɛ räth mi nu tɛk. Ku kän räth mi wum thɔ kalas mi räth kuɔŋ. Gol ku kän gɛ räth. Ya kɔɔk i̱ ba kuany räth. Cɔl ba yiɛl räth kuɔŋ tani. Cɔl a wä mi ŋɛw räth kuɔŋ. Räth kuɔŋ kɔmɛ kuɔk guɔn. Ben a cath di cäŋ nyi kɛ yi Salva Kiir wä lɔny gɔny wi̱i̱ yɛ. Räth kuɔŋ ba cuk cath gidam jäŋ wä lɔny gɔ wi̱i̱ yɛ ɛn a käl wä lɔny Juba. Nya cäni ka ben ɛ Mathar ti ɔ lɔny nyi pa̱a̱ri Mathar buŋɔn cath ka jäŋ. Nya wäär gɔ wä nya wuɔ cɔl ɔ wä ricdɛ. A kithi mi̱i̱ri jäŋ. Kɛ bɛɛt ɛ kal yɛ kɛ käl a wäl mɔ cɔl. So räth kuɔŋ i̱ wä mɔ pa̱a̱t kak dɔ̱ŋ. Räth kuɔŋ ku yic ba law. Räth kuɔŋ ku yic law a guɛlɛk. Wi̱i̱ räth kuɔŋ bet bet ɣän. Wi̱i̱ räth kuɔŋ bet bet ɣän ka gol ku kɛ pac. Ka gol ni ku ginɛ kɛ räth ku bäth gol ku. Wä ba da kän kä da mi dit a gi̱ mac gok ku käl i̱ ba den i̱ da gin mi cɔl a yɛ ba räth Junub wä yɛ ba räth ŋɔ. Räth ba räth kuɔŋ. Wä da räth mi bi bä wuk ku jap ba run räth yäŋ. Räth mi wuɔr nyi kaŋ. Räth mi wuɔr kuɛɛr nyi kaŋ. Päth räth mi kɔɔp kɛ dhɔk buny kɛ dhɔk ka wac kɛ ŋɔ ben ɛ kɔmɛ kuɔp dɔɔlɛ. Dɔɔlɛ mi päth dɔɔlɛ mi kɔn dɔɔlɛ mi yɛ buŋ tɛk. Kän wä kä räth mi bä wä col. Wä da ben a nyɛl mi thin. Nyɛl mi ŋäny wä kɛ jam a gɔɔk kɔm laf. Nyɛl mi cuk kɛ London dhuk. Ka gɔɔk welcome London ba rath cɔl. Nyɛl mi cuk kɛ Nairobi ka gɔɔk welcome ba rath cɔl. Wä ku muc dha ma thɔɔ ma ba yu. Gol ku. Pi cɔɔt ba bet ba fath tan wä lɔny kän räth. Wi̱i̱ wä pi cɔɔt, pi cɔɔt kith räth. Ginɛ cuɔl a näk dha yiëë wa ba kua räth ɛ ba gi̱ mac guɔk buŋ dha mi näk tani. Buŋ dha mi näk tani. Buŋ räth mi kɛl yiëë tani kä tɔm. Ɔl räth mi gɔc yiëë mac buŋ. Räth dee guɔk cɔl a dhal yiëë. Pät ka wi̱i̱ kɛ gɔl gɔn. Kɛ bi guɔk ŋi̱eeny Salva Kiir kɛ bi guɔk di ki jaŋ dɔɔl ɛmɔ kɔ ba cuak gɔn. Ka cɔl kän räth mɛk räth mi ni gɔk cɔl. Dha buŋ mi nyic law keth cäŋ keth cäŋ keth cäŋ nyic law. Pi cɔɔt bet ba fathi keth cäŋ. Pi cɔɔt bet ba fathi. Ɛ cäth ka Salva Kiir. A Salva Kiir a käl yɛ ba ta̱a̱ di dudut mi cɔl. A Salva Kiir mɛnɛ. Umɛr bi ciir ɛ ben jakɛ bi cɔɔt. Ni mɛr ɛ ben jakɛ bi cɔɔt ber ɛ bun räth ɛ yäŋ ɛ ben. Salva Kiir mɛn wä kɛ bi cɔɔt ɛ wɛn. Salva Kiir mɛn ɛ näk cɔl wä ba piec räth kuɔŋ. Salva Kiir mɛn ɛ näk cɔl kɛ cäŋ wä ba piec räth kuɔŋ. Enough is enough. Röth kuɔ̱ŋ wi̱i̱ la wi̱i̱ bɛɛr kä bɛɛr kɔn. Wi̱i̱ bɛɛr kä bɛɛr kɔn. Ka gol ku wi̱i̱ ya gualɛk. Wä kɛ pac wä kän röth. Röth mi na kɔny cɔl. Wä ba luɔ̱ŋ kɔny röth kuɔ̱ŋ ta̱a̱ni. A wä la jɛ umur mi röth kuɔ̱ŋ a wä kɛc mɛk. Röth kɛc ma kɔny kɔ dan. Jam ma cäth kɔm la guɔ kuc yie. Läm gɔ reny kalas. Wa ci ku duɔth cäŋ mɛk a tɔk kɛ lɛ kɛ lɔk nam. Ɛn a mi̱th jäŋ di cäŋ a ba yiël di cäŋɛ. Ma ŋäni jäŋ tamam kɛnɛ buŋ kɛ piny ma guɔk cɔl bi dun röth. Lakin ɔ la linyɛ wum yi nyaak bi dun röth. Kuɔp röth ci ka piɛm yi a gɔɔc mac in däm cɔl. Buŋ sabab di cäŋ ma ŋɛ wi̱i̱ wäk röth kuɔp röth wum yi piɛm. Buŋ gin mi cɔl a ciën, ciën wu ciɛn röth kuɔ̱ŋ. A ŋɛw cɔl wäk. Ciën wu ciɛn röth kuɔ̱ŋ ki nyuɔl gɔn. A thum gɔl gɔ di cäŋ. Gɔl gɔ thum, gɔl gɔ thum a thɔw a näk kɛ juɔk, näk kɛ nyi kaŋ. Ki baŋ ciën mini. Ciën a ŋɛw gɔ ji̱ röth kuɔ̱ŋ a kääl gɔ di cuŋ kɛ dam cɔl. Nu kääl a mi näk cɔl, a mi ŋɛw cɔl wäk. So dha min a bäny law, ba yic law. Wu gul ku gɔw yi wu jäk. Kä wu kän pac räth, räth ma dɔɔc mi gɔɔk cɔl. Räth mi gɔɔk cɔl, pek räth mi ŋɛw cɔl wäk. Wä ba daa räth mi cäth jäŋ dhuk. Wä daa räth mi kɔk wä bä wä col. Ya kääl a cɔl. Räth ni räth a yäŋ. Kɛn a dua wur juɔk cɔɔr piny Khartoum kun cɔl di ciɛ duɔk daa räth a yäŋ i̱ kiɛt. Kɛ yɛ ba kɛ hotel. Cɔl ben a kith hotel. Ɔl wut cɔɔr piny ben. Ya bä wä col. Räth mi nɛ duat yɛ. Räth mi baat gɔd i̱ giɛl. Räth mi baat gɔd i̱ jap. Räth mi ba wuk wäl Maria. Wäl Maria mɔ wuk. Räth kuɔ̱ŋ di ciaŋ. Kuc ji̱ cɔl kɛ räth kuɔ̱ŋ ba buna, ba bishop Catholic, ɔl ba räth nyi kaŋ. Ya dhol i̱ da kɛ Catholic i̱ go̱o̱k i̱ ba bishop a ba bu acara. Lakin buŋ jam nyi kaŋ mi rup kɛ jam Yesu. Yesu ba kuar Abraham. Cɔl ba kuar nyi kaŋ. Yesu ɔ nu ben a bi reny kuɔ̱ŋ cɔl. Buŋ kuɔ̱ŋ dha mi reny Yesu ɔ, Yesu ɔ a bi nyuth ji̱ taar. Gi̱th a kɛl mi na kuɔp Yesu ɔ kɛn wuɔr kuɔ̱ŋ mi. Kuɔ̱ŋ mi ka ŋɛɛ wä wäk, i̱ ŋɛɛ wä wäk. Parɔ mi. Kuɔp a cɔl a kuɔp linydɛ. I̱ nyäk a cɔl. A kuɔp liny nyi kääl i̱ wä kɛ dhɔk i̱ kääl kä wäk. Buŋ jaak mi nyi kɔɔp kuɔp ni. Ma ji̱ mɔn kɔlɔŋ kɔ go̱c mac, mac kɔ ji̱ thiɛw ŋa̱n wä thɔw wä thɔw. Lakin yuk cäth kɛ dam cɔl. A ba ta̱a̱ dit a guɔk i̱ kɛ dhaw näk i̱ a dhaw guɔk i̱ a ri ca cɔl i̱ piet. Wuɔr kuɔp i̱ kä i̱ kɔɔp i̱ ba jaak. Jaŋ America a piec kɛ bäl kädɛ jal mi cɔl a John F Kennedy. Kɛ i̱ liny Vietnam. Li ka ket ji̱ Vietnam, li ka ket ji̱ Vietnam, li Vietnam, Vietnam ka wuɔk wän wuɔk ŋɛɛny wä America ci ka naak yi wän. Jal i̱ pieth i̱ jaak kɛn jaak ɔ ɛ kuɔp a kɔm Vietnam a kuɔp liny ɛn ɛnɔ. Gɔ lɔk i̱ di kɛ na wi̱i̱ kɛ kɔɔp kɛn kɛ kuɔp liny. Buŋ kuɔp liny mɛ kɔm i̱ yɛ. Gin a ŋääny i̱ yɛ bä ya ka̱t kä yath mɛ pɛɛk kɛ cäŋa. Di cäŋ wä gɔɔy liny mɛni wä nɛn kɛn ɛmɛn a ba ŋa̱n jal. Kuɔp liny dee peth ŋa̱n jal. Wä nɛn ɛ liny mɛni. Bi ni gin a kuɔp i̱ jaŋ America kɛnɛ cäŋa da yath mɛ duɔ̱ŋ. Yath mɛ pɛɛk. Wi̱i̱ ŋa̱n kɔɔp kuɔp liny. Wi̱i̱ kɔɔp. Di cäŋ wä ban ji̱ cäŋ wä nɛn. Ji̱ bɔŋ ni wä wä nɛn wä ba tiger wä ba gin a ŋin a wi̱i̱ kɛ wä wɛn. Di cäŋ wä ban kɛ cäŋ ka guɛlɛk wä nɛn a mɛn a tɛk. Di cäŋ wä ban kɛ cäŋ ka guɛlɛk wä nɛn a mɛn a tɛk. Wi̱i̱ kɛ kɔɔp kɛ kuɔp liny. Parɔm yik wä kɔɔp kuɔp liny, kɔɔp kuɔp jaak. Jaak mi cip cɔl kɛ di kɛl. Wä ket mɛn peth wä ket mɛ gɔɔk i̱ ta̱a̱ det, i̱ gɔɔk cɔl i̱ ta̱a̱ det. Kuɔp cɔl mɔn wä kɔ lɔk i̱. Cäth kɛ yath mi duɔ̱ɔ̱ŋ i̱ cäŋ i̱. Di cäŋ wä gɔɔc kɛn ka cäŋ kɛ ban ka guɛlɛk ka kɛ gɔɔc gɔɔc mɛ dɔɔc ka mɛn a mak, ka näk, ka ŋal, ka nyuth cɔl. Lan dha nyi luth ɛ waŋ ɔ dha buɔk. Gɛ wä gɔk i̱ raap kalɛth buŋ gin mi thar ku nyak ɛ liny kɛ läm cɔl. Ŋa̱n ɛ da kɛt i̱ jäŋ gɔc jäŋ kä jäŋ ŋäni yi. Buŋ a guɛlɛk ma gɔc ji̱ läm cɔl a guɛlɛk ber a wä miɛn cɔl. Yi ŋa̱n ɛ da nyak i̱ jäŋ dee gɔc jäŋ. Kɛ lɔŋ a pɛ kuɔp in mi ni diɛ kälin. Gɔc jäŋ i̱ kɛn kɛn a gɔc gin cɔl ja cuŋ i̱ dhok. Lakin kɛ ni duɔ̱ɔ̱k i̱ yi a guɛlɛk a gɔk i̱ ta̱a̱ det. I̱ da tiger ma guɔk iŋɔ. A guɛlɛk kut yuk kɔɔk kuɔp liny. Go̱o̱kɛ raak kä bä bä thikä jɛ kɔɔp wën. Da ma luthi kuɔm ni ya guɛlɛk mak. Ba da bith. Tin da luthi kuɔm ni di kal a kuɔm ni ba yiŋ la ba duarɛ guɔ ba cɔl a duarɛ cuak ba muc ruɔ mi jäŋ a kal i̱. Bi ni gin a duarɛ jäŋ. Kɛnɛ wa nyak a wa kɛ den mi kɛ nya paŋ kɛ nua. Ɛn nyi ben kɛ wä kä thadɛ kɛnɛ i̱ parɔm. Da piny i̱ da carka mi nɔ ŋɛɛ wä yee. I̱ da gin a ŋin ma gɔɔk ni. Buŋ carpa ala carka mi nut Malakal ba muc ruɔ mi jäŋ. A can yut ji̱ mi bi wä i̱ da guɛlɛk in parɔm a kär. Wi̱i̱ a ka ba kär thuŋ thal ba kɛr thiaw. Wi̱i̱ kɛth yi̱n ɛŋɛ salam mi. Wä kɛ bi lɛ nyak ɛ kɛɛt. Bi na yɔ̱ɔ̱m mi na cuak nua. Bɛ weth ɛ pɛl kɛ bɔl jäŋ. So i̱ da mi na kɔɔp kuɔp leny läm cɔl parɔm mi kuɔp wä ku lɔk ɛ yi. Guɔk tanzim mi kakɛ nɛn nyiŋ i̱ ben Israel wä kɔn gɛn a duumi buŋ mi wä ba. Di cäŋ a näk Yesu a Yesu a näk a dam a wa waat kɛn. Cɔl mɔk gɛn Israel kɛn ci ben a duumi ɛ thili. Gɛn a ci bɛ da dumi ca la thilɛ. So nɛn kɛ nyiŋ i̱ ben. Ka pay kɔŋ gɛn gɛ wä ki dhi babur bä maak. Ŋal gɛn nɔ gɛ lith cɔl. Ŋal gɛn nɔ gɛ lith cɔl lanɛ gɛ nyi biɛ bä ŋal nyɔl cɔl. Ŋal gɛ do̱r mɛn nɔ gɛ lith cɔl. Kithɛ sɛ ki dak ku kɔc mac nyamac ku nyag ikɔn. Nyamac ku nyag ikɔn. Mak a dil kɛ dee ka tiɛl wä tuɔc piny ka cieŋ wä tuɔc piny ka ŋal ni mi diɛl. Wä lith cɔl a cɔn cɔl buɔɔk. Buŋ daa mi daa nyag liny kɛ läm cɔl yi kɔc piny ba kuɔp piny cɔl a kɔm yi wä jäŋ wi̱i̱. Wä yi bi̱i̱ bɛ kuɔp i̱ daa guɛlɛk mi kääl wä kɛ läm cɔl. Dan mi kääl wä kɛ bɛ rɛy la mi kɔn. Ba muc ruɔ mi jäŋ a yɔm mi na daaŋ ji̱. Gɛ wä yi̱i̱ŋ a thadɛ a guɛlɛk pɛth mi̱i̱ri a guɛlɛk kɛ bi nyag liny a guɛlɛk kɛ gɛ wä pecɛl ji̱ nak kɛ bɛ lac. Kuɔp ni wä kal yi̱k bɛ muc ruɔ mi jäŋ. Nɛn kɛ nyiŋ bäth a guɛlɛk. Ji̱ ku kɔɔp kɛn kuɔp liny wuk ku wɔw kä duk ku luth mi duɔ̱ŋ a cieŋ wuk bäth. Di cäŋ a ban ji̱ cieŋ kɛn wi̱i̱ yuɔk yuɔ̱ŋ. Di cäŋ a ban ji̱ cieŋ kɛ da̱a̱r wä ki̱c yuɔ̱ŋ. Wä ki̱c lith yi̱k kɛn wä ki̱c tɔk. Wä ki̱c kal yi̱k kɛn ka tuŋ wä yiɛth yi̱k kɛn ka tuŋ wä yiɛth yi̱k kɛn kɔ wä ki̱c wä kɔk a wath mi tɛk. Ɛ liny nu cɛ kɛ lath nu ban. Kɔ wä ki̱c gɔk a wath. Kɔ wä ki̱c thak wä ki̱th yi̱k män adäk. Män adäk ni ka lɛw kɛ baŋ wä ki̱c dhɛrɛ. Kɛ cɛ ka dhäl ki̱th yi̱k jɛ kɔc. Kɛ mɛn ben ka kiet tiɛŋ wä gɔɔr ka kiet ji̱ mɛ gi̱i̱ a bany. Cɛ mɛ gɔk ba wath ka yiɛth tuŋ wä jɔkni. Dee di cieŋ a ban kɛ lɔth ka guɛlɛk lɔth a ban wä ki̱c ka guɛlɛk ka man wä yuɔŋ wi̱th a gɛ tuŋ dur tuŋ dur piny. Wär wä liŋ a yuɔk kööt a liŋ ni kɛ wä wä path. Linya kɔm a ciɛn ben da̱a̱ tɔt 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 buk lic mɛn tani. A duɔk i̱ ji̱ ɛ näk i̱ ba lac ɛ näk i̱ ba lac ɛ näk i̱ ba lac. O gɛn a guaŋ tuŋ gɔn ciɛn gɛn a guaŋ tuŋ gɔn gɛn a yieth tuŋ gɔn gɛn a yieth tuŋ gɔn. Gɛn a yieth tuŋ gɔn ka kiet i̱ kini yin lic ni ba luäŋ i̱ yi mɛn cuɔl i̱ ba guɛlɛk. Caŋ kɛ nɛn i̱ kɛ kääl a pac i̱ kɛl. Nyɛl a ba jaŋ a guɛlɛk ba wäny i̱ yia. Nyɛl a ba dimir nɛn mi kɛ pa̱r ma wäny i̱ yia. Jal jiɛth a mini ba wäny i̱ yia. Yuk nɛn i̱ yia min a kääl i̱ yi̱i̱ gɛdɛ. Jɛ guɔk a muc ruɔ mi cɔl. Ku cɔl a cuŋ gɛ ben pɛn i̱ yia. Min a ka päny i̱ bäth cɛ min da̱a̱ mi cɔɔr i̱ piny i̱ käl gɛn. Kic a cik i̱ cuɔk ben kic mi cɔl ben a cuɔk i̱ thap in. Kic lɔw kic ka ka̱a̱c i̱ in a dim ku nyi puth i̱ wäk lakin thap in nyi yap a waŋ i̱. Ka cuɛ i̱ thap in i̱ yia ŋa̱a̱ŋ kä i̱ yia ŋa̱a̱ŋ kɛ däŋ ɔ yɛ dua nyak i̱ nyi yia buŋ nyi yia min du kɛn i̱. Ka nɛn i̱ jiɛc America ben tɛk di cieŋ de ba ka wa jat kɛn a yɔl mal. Ka wa jat ben a yɔl mal bäth ka wa jat ben thak al kɛl. Lakin ka nyual kɛn. Ba thap in a ɔ thap in a nyual i̱ cieŋ i̱. Buŋ da mun i̱ di kɔm la kɛn mi nyual ɔ thap in. So yuku kɔɔk kuɔp liny. Yi ba rɔm ni yuku kɔɔk kuɔp liny kuɔp pɛth kuɔp jaak. Buŋ jaak mɛny kɔɔk kuɔp kɔm inɛ. Kuɔp ba kuɔp wä thin ma cɛr pɔn a wa. Waŋ ku luk i̱ cɔl. Nɛn jäŋ. Waŋ ku luk i̱ cɔl kalɛ cɔl pɛth a dumi. Lɛ ka bɛɛt ji̱ kɔm law kɛn inɛ. Law mɛn a yɔl inɛ wä duath dhɛɛt a ji̱ mɛ duathi. Kɛ i̱ jak bä lɛk dhɛɛt a ji̱ mɛ duathi. Kuɔp ni mu kuɔp i̱ rɔny rɔth a yaŋ kɛn buŋ da̱a̱ mɛ ba lɛny. Ay da̱a̱ yiër a ŋɛn maan mi kɔn. Ay da̱a̱ yiër a ŋɛn maan mi kɔn. Olin ŋɛn maan mi ca kuɔp liny ki ŋɔ ben ki yun naak yië. Guɔk ki gin a duathi guɔk. Kä i̱ kut kä wi̱i̱ kɔɔp kuɔp liny. Wä nɛn ji̱ ben ka kɔɔp kuɔp liny ni mi nya wuɔk kal yi̱k ri ciaŋ nyɔ jal mac na nyɛl mi thin. A kal yi̱k ni ya tiger ki ŋɔ ben ka gɔk yɔ biɛl jiɛ tiger cɛ. General, general, general mi mac ji̱ guɔk. Kɔlɔŋ la dhieth go ban ba den ko dɔŋ a thɔ ba den. Wi̱i̱ kɛ kɔɔp kɛn. Kä i̱ mi̱th cɔl kɛ ji̱ kɛl. Ka tieŋ a ba tieŋ wä gɔɔdɛn a yi̱k de wäär kɛ mɛn a thɔɔrɛ ka kɛn mɛn kuny dɔk yi̱ cak. Lɛ ka ko̱o̱p i̱ ki kuɔp wä thin i̱ mɛth kuɔp jaak. A ta̱a̱ dit a gɔk i̱ daw näk i̱ yɛ wä tɛk i̱ wä ca näk i̱ ji̱ ma yuk piec ba den i̱ tieŋ a nak diaar kini kɛ ŋäc näk i̱ ji̱. Aŋɔ guɔk jäŋ weth mier a nak diaar. Go̱o̱k näk i̱ wen. A yam näk cɔl a kal pac. Ma yuk piec ba den a kɛn näk mɛn a kɔm i̱ dee kɛ i̱ tɛɛk a guɛlɛk ba nyual a dhan a guɛlɛk ba thɔn. Aŋɔ ni guɔk jäŋ ka nak diaar. Wä lɔny ka guat i̱ Juba i̱ a kɛny kɛn wä lɔny wi̱c wä nɔk wä lɔny nu det. Kuɔk nu lɔk i̱ wen. Yu go̱o̱k i̱ ba ŋa̱n jal tha̱a̱ yu ki̱th i̱ män kal pac i̱ ba ŋa̱n jal gɛ dam cɔl i̱ beth ŋa̱n jal gɛ dam jäŋ. Now rɔk ba dɔɔc kɔp dhaak i̱ kuɔp jaak. Ka jaak ben a wɛɛt a kal i̱ ka wi̱c ji̱ mɔ kɔɔk kuɔl i̱ mi kɛ kɔɔp kɛn. Yi̱t a tɛɛk yi̱n a yi̱t a tɛɛk lam cɔl lam cɔl lam cɔl ba under control mi a guɛlɛk ben. Thia̱a̱thin mɔ kɔɔp nɛ buŋ dhaam mi yiëë dhaam mi nɛ nu di ciaŋ dɛ a dɔɔc di ciaŋ. Ba thia̱a̱th mi muk a thaam ma kal ma fath mi ma kal. Ɛ kɛɛt bäth ɛ yiëëd ɛ muktab kɛ läm cɔl kɛ lɛ thia̱a̱th in ben. Ɛ kɛɛt bäth. A can luɔp kä cɔl. Lakin ji̱ mɔk a cuɛt dee liny kä cɔl ben a thɛ kä tɔk läm cɔl ben. Lɛ amin a ciɛt gin, yin a ciɛt gin. So yin a bɔk i̱ raban mɔk gɔk i̱ gin, i̱ gɔk i̱ gɛɛc kɛ kuɔk gin. Wä ben a kuɔk nɛt ba dee i̱ gin. Wi̱i̱ bi wä wi̱i̱ kɔɔk wun ki̱c ɛ näk a yɛn, wä tieŋ wä gɔɔr gɛ mak a liny. Tieŋ wä gɔɔr ba mak a liny, ba ŋäcni tieŋ wä gɔɔr kun wä ki̱c ɛ ca guɔk wä rɔ wä thɔw ba liny ca wuɔth. Lakin mi ci la kɛn wä ki̱c ɛ näk a thɛn ɛ käm wä kɛɛt min ɛ wä mi nɔk kɛ dɛ dɔk i̱ cäk di cieŋ. Ma wä ki̱c nu dee ma mal. Kɔlɔŋ wä ki̱c man i̱ yiëë wa tieŋ ni yiëë daal ɔl man i̱ yiëë wa tieŋ dee thi̱n daal wä ki̱c ba man mɔ tieŋ ɔl kɛn. Dee dee go̱o̱k ba wɛc kɛ dɔk i̱. Kɛ wä ki̱c ɛ näk i̱ yɛ, wä ki̱c ɛ näk i̱ yɛ, wä ki̱c ɛ näk i̱ yɛ, wä mɛn ɛ näk i̱ yɛ. Ben ɛ kuɔp ni cɛ in. Yi ba dham a dɔŋ gidam cɔl, kuɔp ni ku ka̱l gidam cɔl. Ŋäny kɛ wä ki̱c ɛ näk aŋɔ. Wä ki̱c nu nak ɛ yin asasan. Ŋäny kɛ na ŋɔn näk wä ki̱c, ŋäny ji̱ ben kɛ na ŋɔn näk wä ki̱c. So yin ki̱th waŋ i̱ ɛ duumi cɔl. Ka tuäc mɔ kɛ käl in luk ɛ duumi cɔl. Ka yuk buɔk kɛ Malakal kɛ ni. Kuɔ ba kɔmɛ nɛ i̱ da midan mi kɛth in cɔl a midan mi ma ji̱ guɔk. Amɛnɛ kɛ midan nɛ wä jäŋ dɔŋ a pac. Ji̱ nya ciɛn ka nyak wä la nyi tuŋ a kiɛl kɛ ca wa nak a pac. Wek gin a guɔk a dham, guɔk a dham. Ka wa ji̱ mɔk ni bɛɛr yun mi dhɛn cɔl a cɔl a Adam Ajak, Adam Ajak jal wä buɔl jal kɛn yin a cikɛ kiɛt. Ŋi̱eeny ɔ mɛt ɔ dhɔk i̱. Ba kal ŋi̱eeny mɛn i̱ ŋuul wä. Kä wu bɛɛn i̱ yun mi thikɛni ka gin a cɔl a Ithip käl wä wäthun. Kä wu dɔŋ wu ba cɔl. Kä wu kɛ buk piny mɛn a cuk i̱ wu kuany i̱ Agwɛlɛk. Lan Agwɛlɛk i̱ jɛ ka ciɛt ciɛ. Kɛn a köp jak wɛ wa wu pät i̱ a wɛ kɛn a köp jak wɛ gin i̱ cam cor. Päth ŋɛn mänɛ kɛ dɛ cam cuɔr wa cä ka cam cuɔr thɛw. Dee kɔlɔŋ wu ŋäth Agwɛlɛk wu cɔŋ a bul kɛ dee cäŋ parɔ ma col wu yun. Yɔ̱ɔ̱ mɛn wu thieen a ciɛt wu mi̱i̱ri mi ka wac a ciɛt wu yun meth. A bee tɔk di cäŋ nu ciɛt a jäŋ a ciɛt a nɔk wäthun. Ki parɔm kɛl nɔk wi̱c parɔm ki nɔk wäthun. Wu köp a mi̱i̱ri mɛn ni wu thieen mi̱i̱ri mi ka wac a yɔl UN. Kɛn wä näk a mi̱i̱ri mi Salva Kiir. Sabab mi na ki̱th yun mi dha käl ka wac ben kom laap ki ji̱ ki ŋɔ ben wu kur, wu kur ka pɛ mi̱i̱ri mi Salva Kiir. Päth i̱ gabila. Lanɛ kɔlɔŋ i̱ ben a liny gabila Salva Kiir ɛn a ba mi̱i̱ri liny ni di yɛl ɛ käk dɔ̱ŋ. Lakin ba mi̱i̱ri pɛr kɛ nyi kur dha UN. Kɔlɔŋ i̱ nɛŋ i̱ form UN kä i̱ kɔɔk ni a ciɛt a gabila ɔl ya ciɛt a gɛŋ ɔl ya i̱ path i̱ da kuɔk ya ciɛt a mi̱i̱ri. Ba kuɔk mi̱i̱ri päth nyi käl UN. So UN kɛn a benɛ UNMISS a gɛr wu UNMISS mɛn a duɔ̱ɔ̱ŋ a guɔ jam benɛ UN wu kur ka pɛ Salva Kiir. Dee kɛn a nuŋ a wäthun ki wi̱c parɔm kiɛl. Wu parɔm cuɔl wu UNMISS bɛ cɔŋ bul ki thaŋ SPLM mi kua wi̱c ɣön. SPLM wä yɛ UNMISS. Ka wac wu kɔn ɛ kɛ lath ɛ. Kɛ lɔŋ SPLM go̱o̱k ba mi̱i̱ri mi wu ba bɔk SPLM ta̱a̱nɛ kɛ lath gin mi guɔ wä in ta̱a̱n mi nut boŋɔn. Wu ca dɔŋ cieŋ SPLM. Wun a ciɛt UN. Wun a ciɛt UN kä nɔk wi̱c parɔm a käl bi cɔŋ bul. Mi ba dhabit. General mi jiec ɛn a cɔŋ bul ca kuɔp wun ni UNMISS. Aŋɔ kɔm wun ni UNMISS. Aŋɔ kɔm wun ni UNMISS. Ka li̱th UN ba kɛn kɛ lath wu go̱o̱k wu ba mi̱i̱ri buŋ mi̱i̱ri mi bok gutan lanɛ parɔm ba mi̱i̱ri. Parɔm wukɛ dibabir. UN fath fath wukɛ dibabir mɔk Agwɛlɛk dibabir ta Kosum dibabir ta hukum rɛ Junub Sudan. General ba cuku kɛ UN. Buŋ general mi jiec mi kɛ kɛ UN lakin nɔk wuth wurɛ wi̱i̱ a Adam Ajak wi̱i̱ a parɔm mi dee ɛn a ciɛt UN sakir kä balac. UN ma kɔny cɔl kä kɔny mɛ tɛɛk. A ciɛt yiw kuc yiwun. Wu kɛn a käl mi̱i̱ri mi jäŋ ɛ pɛth mi̱i̱ri mi Agwɛlɛk wi̱c ci ku ŋa̱a̱ŋ jam ni gɔk a jam mac guɔk ŋɛɛk ɛ gɔk a jam mac guɔk ba nɔk wi̱c baŋ cam. Buŋ general mi käl wu kaki wu bee bi kɔp wun UNMISS kɛn ni ba kɛ UN. Ba muŋ nu ɔ kaki kɛ UN. Cɔl nu mi kɔɔp. Cɔl nu mi wa tieŋ man mɔk Agwɛlɛk. Ben parɔm thɔ wäl video mɔn kɛ nyi kuɔk a video kɛ cik a kuany. Wu duk kɛ wek mɛn kɛ wek muktam mi UN. Wu yi̱i̱t kɛ nyeny. Lanɛ gin a pieth UN kɛn wu thieen kɛ nya yaŋ wun wi̱i̱ ciɛt a Salva Kiir. A ben wu kur UN. So ji̱ mɔk kɛ ba mi kɛ ba general. Kɛ lɔŋ wu cuk yi̱i̱ kɛ kur manɛ wä UN wä ca dhuɔth. A ciɛt UN kuc yi̱i̱ wut ciɛŋ a ben wu a kɔny UN. UN mɛn wu cuk yi̱i̱ duɔk dhuk cik a duɔk dhuk. Lakin nɔk wi̱c bä thil gin ma dɔɔc. Nɔk wi̱c bä thil gin ma dɔɔc. Daak a bä wi̱c nɔk yi̱n cik a ŋɛɛ wuk i̱ kuc yi̱i̱. Cam ku käl yi̱i̱ wun. Parɔm ku yiëë wu bee kɛcni ɛ ba general wu thieenni. Parɔm wä di käl wu wä parɔm kɛ nya käp ɛ tuec ko lany bi wu käl wä kɛ kɛcni. Ɛ yöt parɔm cuöl wu kɛcni bi cɔŋ bul. I̱ jiɛ thɔw wac man. Di ka ŋɛth jɛ kɛ ɛ Agwɛlɛk wä yee cäm cur cäm cur cäm cur Agwɛlɛk wä yee Malakal juɔ. Ka wa yɔ ba kua di tɔr kua mac di buɔm. Cam cor kä UN. General an mɔk jiɛk jiɛn a käl kä UN. Wä guɔk UN ma kuany yu kɛ las ma UN nyi kurɔ da min a bɔk a miri. So kɛ loŋ wu ba miri wu kɛ thaak ma kua wi̱c a dɔŋ miri mini a dɔŋ wu miri mini di ciɛŋ. Kɛ ya dɔŋ wu miri mini yore jäŋ a käl ba mucurua mi jäŋ. Jäŋ a käl. Wu path a cien kɛ nya ben a wä köp wu diee kɛn wu na ai cɛ du jäŋ mini. Jäŋ mini gɛ wum ŋɛɛw col thɔn. Gɛ ca ben kɛ ni. Nyuɔl man a mier kɛ ni nyuɔl cal. Thun kɛ ja cuŋ dhɛrɛ. Nyɔw jiaŋ ɔ kɛn nyɔw jɔk a käl kɛ ba police ɔ kɛ ba kɔthum dɛ. Lan kɛ cɛ ka rɔ gini kuɔk yi kɛn. Nyɔw jiaŋ ɔ kɛn ba den kɛ wɛɛr nya cɔl thun nya cɔl ɔ nyal yɛ. Nyuɔl cɔl mɔk nɛn ɛ thiaw. Caŋ a guɔk a bi. Dee thäk ɔ da cul ca kɛ thäk ɔ ba bäny. Caŋ a guɔk a bi dee thäk ɔ da cul ca kɛ thäk ɔ. Kɛn mi ba yun ɛ mur nya cɔl mɛ nuli. Da mɛ nuli mur nya cɔl kum lap. Ila da mɛ nu cuac jɔk. Cä ka wäth yikɛ paŋ bäth, cä ka wäth yikɛ paŋ, yikɛ buŋ a tɛr, yikɛ buŋ tiɛl, yikɛ buŋ a tɛr. Gɛ guadɛ wäl col, wäl col a guadɛ yikɛ nikɛ peth muthuli, nikɛ peth ŋɔ. Lakin ka kädɛ gɛ dam guɔk kum ba jur raadɛ, peth faadɛ caŋ cikɛ cäp, caŋ cikɛ guiɛ a bɛɛn kɛni. So guɔk mɔŋni ka ben kɛni jäŋ mɔŋni a cɔl kɛ ba police ciɛn raadɛ. Ca mäk ba nya cɔl, nya cɔl guɔt yɛ gɛ dam nyɔ wäl col mɔk a kɛcɛ. Nyɔ ya käl ka tum thieen a cɔl wuk ba nɛk i̱. Lan kä kɛcɛ kɛ kɛc a cɛl. Nya cɔl guɔt ɛ gɛ dam jɛ kɛni. Nya wuɔn wä mak a leny ca pot bun ca cuɔp ka thikin gin mi kuc yɛ kä ba jiɛc mi ba jiath. Nyɔ jiaŋ wä pot yɛ kɛni. Min a ba police. Kalas kä ca gɔc tuac. A guɛlɛk law kɛni. Ka gɔc kɛ mac kɛni kä ba piɛ yɔw. Ka tharat mɔk a guɔk a yikɛn caŋ kɛ näk a yiee wam a yikɛn a kalas. Wä bi näk gin a far gɔk ka̱l kɛn a köp ɛ ciɛt dogɛn, ciɛt dogɛn, ciɛt dogɛn. Wä bi taap lɛ mi wä bi ciɛt dogɛn wä kuɔ ba liŋ yuk kɛ ciɛt yi wä dɔŋ di caŋ wä ba cal ŋɔth. Nɔk wi̱ci kɔm la mɛn ɛn a ba duumi dhaan dha yep ŋa duumi kɔn wi̱ci kɔlɔŋ nɔk ɛn a ba duumi. UN a bɛrɛ tɔk di ciaŋ UNMISS wun a ciɛdi. Wun a ciɛdi kɛ nya käl farɔm ka guɛlɛk bɛ cɔŋ bul kɛni. Dha mi wuk ka kɛ kɛ di ba bir bi dɛ la wun a di käl a wok wut kɛ di cɔŋ mi dan ni sat mi Malakal. Yɔr ɛn a käl UNMISS zaadu. Dha mi na käp tuec wuk kur yɛ. Dha mi na käp tuec wut mier ma wut duɔk yɛ. Ɛn a cuɔl UNMISS wuk jiɛ kɛ dhɔ bɛ cɔŋ bul gɔn. Wuk jiɛ thaw wajɛ man wuk ka köp wut tieŋ piny duɛ kɛ nu tum na thap piny ka ŋu tum na mutasabin sakit. A jat tum gat amal dar kat ta shuba dar kat ta zol wam zol munafik. Wuk ca mak a liny piny duɛ kɛ ba tieŋ rɔk ba diɛ. Nas munafikin. Nas bita kabaro nafs. Wä ba guɛlɛk. Yi wä da tuac. Wä jäŋ ba mɛn wä yi kɔba UNMISS parom kɔba UNMISS. Jäŋ ba mɛn jäŋ wi̱i̱ Malakal ja näk cɔl yi bi cɔŋ UNMISS bul. Now. Kilma mi piny duay tawal ja cuy ba zol munafik, zol wam, zol mutasaf. Lana kɔlɔŋ yi köp tuac yi ba general. Yi kä bi tuec kuni cɔl käli wä kɛni. Yi kɛ cɔŋ bul isat gɛ duɔ wä mier mɔgɛn. Lakin yore yin a thaap cɔl yi kɛ cɔŋ bul kɛn daadɛ. Wi UN ca kɔ gini gɔ gi mac kɔ UN. Ka kop UN gi cam cor cɛ ŋɛ ja wä gɛ tiŋ thiɛw yi gɛ ba gɛ ja guɛt. Cam cor, cam cor. A UN ca cɔŋ bul cɔl. Gɛ tuec la wä cɛ. Ŋäni UN ŋa mɔŋ ba jec. Aŋɔ cɔŋ jec kɛ UNMISS. Guɔk UN a kuany yiwun, a kuec yiwun. A käl wok, a wek ku parom. Ku parom ka dɔŋ kɛ ni la wun jɛ kɔ parom kɛ yabun guɔk Malakal. Yi yabun guɔk di UN a ciɛt a yin kɛ cɔŋ bul. Yabun guɔk Malakal. Yabun guɔk Malakal. Yabun guɔk Malakal. U piny duɛ ja weth kɛ guɔny kɛ walaya. Kɛ di bel alama yal kɛ ni jam di cop. Kɛ di bel alama kɔlɛ. Lɛ bi di kɔk piny duɛ bel. Kɛ di bel alama kɔlɛ yal kɛ ni jam di cop. Di na thɛ cunu zɛdɛ. Bɛn a muckila Junub kä Africa ben. Ji̱ mɔk a tɛk i̱. Gɛ ba ji̱ mɔk a weth kɛ nɔk. Ku ji̱ mɔk a weth kɛ pɛl. Gɛn a yɔt rɔ bi ji̱th kɛm. Ji̱ mɔk a tɛk i̱ thaak kä Africa ben dee ba ji̱ mɔk a weth kɛ nɔk. Ku ji̱ mɔk a weth kɛ pɛl. Gɛn a ciɛ rɔ bi ji̱th kɛm a yi̱k buŋ tɛɛk. So ka bee wa yi̱th ki ji̱ mɔk weth kɛ nɔk dheer. Gɛ ka cɔŋ bul UNMISS. Gɛ ba dubath ma da dheer. Dan wa da bee dee community weth kɛ pɛl. Gɛ da cäth ki yɔw miɛ. Gin a rac ba wa kɔpi. Ka kɔp ba kɛ nya thadɛ. Ni mi kɛ nya yany gɛ wä gɛ kɔp miri. Gɛ kɔp miri wä. Kɛ liny min a nyak wu ben wu ba South Sudan People Defense Force. A wen wu ben South Sudan. Wu ci ka wä di wu nak saket. Muktab mi gɛ wä di ca ben wä. Di ca ben wä tawali muktab mi Juba. Mi a gwalek. Gɛ di ca kuɔk ya kuan a kuɔm ni ŋɛny. A ciɛn wun a ɔny ulɔny. Ba salam a guɔk yɛ. Wun a ɔny ulɔny. Wun a gok ulɔny deploy Bargadal. Kɛ lic. Kɛ walaya mi Juŋlɛ. Ulɔny kɛ na kɛ dee nyakuni yɔr ulɔny kɛ a ŋɛ wä wä kuɔp a kɔm ulɔny peth kuɔp ulɔny. Ulɔny a yany yuth wä wi̱c wä nɔk. Wä kut wä nɔ ba gwalek. Wä nɔ ba miri mi a gwalek. Tani cɔl a näk wä kut. Wä rum gini Salva Kiir di lɔk. Ka cul thɔn gɔ piec yiëk na pɔŋ ɔ na cɔl ba miri. Wä kut. Jiɛn näk ka yio̱ thiɛw. 25 nafar muɔthɔn mi nuäär i̱ kɛ wä naak a mulitin mɔ cɔl wä kut. Anɛn wä kɛ nyak wä piny ka̱a̱ŋ ki nuäär nuäär ciɛt wä kɛ jɔk SPLA-IO ki musaba ga̱y ki lam. Jiöörä wä piny ka̱a̱ŋ kiɛ kɛ kuany yun ɔ cuɔth wä piny ɛ bɛɛr. I̱ kɛ cɔl a wuni kuur wä kɛ nya ben musaba ga̱y kuni. Ki lam ki riɛk mi ciɛr a cɔl a ba wä piny ka̱a̱ŋ. Asa bɛɛr a cuɔth wä piny kɛ ni i̱ ba wuni kuur wä kut. Anɛn i̱ Malakal wäli Islam ba mi cɔl. Wäli Islam ba mi cɔl a käli wun nuäär mi cɔl a riɛk mi cäärä ba mi cɔl ma Malakal ba mi cɔl. Ɛn a ba gɛ dhiɛ mi cɔl. Muckilɛ mi cɔl peth la wä Juba. Agwɛlɛk a käp tuɔ̱c peth ka kuɔp piny cɔl. Wäli wek Agwɛlɛk. Di ciaŋ. Agwɛlɛk a kɛth ki jäŋ. Cɔl a ciɛt Malakal ben. Mɔk a mi̱th wäli mɛni. Wäli kälɛ ba ŋɔ kälɛ ba wä nuäär mɛn a dadi Salva Kiir kɛth ciaŋ. Buŋ la wä mi nuyi cɔl. Wuna, wut ɔk ben wä kä thadɛ kɛnɛ Agwɛlɛk da kithɛ midan. Wä ba milishat, wä ba, kuɔth ba cuk ben kä luɔn. Wa guɔk a salam. Kä lɔŋ salam mɛn rɛny yiun. Kuɔth ben. Bä mɛn kä ba biwök. Kä ba biwök kul kul. Asa kä lɔŋ kä yuri Juba dɛ kä ciɛ mɔl i̱ ciɛ dɛ. A dhal a dɛ ka kal wä lɔny. Wä kä mäth kɛn, wä kä mak leny ka niɛŋ ɛn. Aŋɔ gɔk jäŋ dɛ nyi mɛk wä lith yi̱k ɛn, wä lith yi̱k ɛn, wä kɛ kɔp ɛ ɣöt. Wä lith yi̱k ɛn di ma gök wurɛ fan. Gök wurɛ fan. Bak mi wun. Gök kɛ thibidä. Kɔp kɛ ŋɛny. Ci timɛ mi kɛ ŋɛny. Gök wurɛ fan kä wä nya dil kɛ dɛ. Ka kɔp mi kɔ kɛl wek UN. Ka kɔp mi kɔ kɛl wek African Union. Ka kɔp mi kɔ kɛl ka wek IGAD. Ka kɛl wek miri mɛni. Ka kɛl wek Troika. Wä guɔk ɛ salam. Kä lɔŋ da gin wä cop da rin min wä cop. Wä pɛth ka thanin. Wä pɛth ka thanin kul kul. Kä lɔŋ da gin min wä cop. Wä wän Juba yɛn kä bɛ kuɔp salam. Wä lɔny kɛ ya ben a wän wä lɔny nɛn yi̱k wä lɔny bikɛ cäŋ ŋuɛn cäŋ bic. Ya wɛth a gɔk ɛ mɔthä. Wä lɔny nu dɔɔk di ciaŋ. Paul Achol kɛ ya ben kɛ nɛ bi nya gua̱a̱r wä nu pɔn.